De regreso en el despertador de este jueves 9 de enero. Ricardo, ¿no lo vi ayer saludando al presidente? En los saludos de Año Nuevo. Yo fui, pero no me dejaron pasar. Pero ¿y esa tradición? No, pero él saluda de Año Nuevo 8 días después. Yo oí una voz que no lo dejen entrar, no lo dejen. Hubo mucha gente que yo vi ayer en las redes sociales figureando. Bueno, eso todavía se estila y se usa aquí. Es una vieja práctica que se hereda de la monarquía, que había que rendirle pleitesía a su majestad y se hacía una fila larga en la Edad Media y en el periodo despótico, ¿no? Del despotismo ilustrado. Y los fieles al rey, que eran todos, sobre todo los súbditos, iban y bajaban la cabeza. Ay, sí. Su majestad, ante usted me inclino reverentemente. Y es una vieja práctica, ¿no? ¿Qué? Una antiguaya. Pero muchos se la disfrutan y hasta sacan provecho. Quiero que hay gente que va y cuando va el saludo dice, presidente, no me han nombrado todavía. Presidente, tengo un problemita. Presidente, todavía eso. Ya era el último saludo. Y el presidente le va diciendo a todos, sí, eso está resuelto, no te preocupes, hablaré con fulano, háblate con fulano, ya lo ordena. O sea, también, porque mucha gente va a pedir y a solicitar favores, a la usanza de la monarquía. Ser presidente debe ser difícil. Muy difícil. Sí, y bueno, y eso que hemos mejorado. En la época de Balaguer era todavía más místico esto, y más metafísico, y más onírico, y más de ensueño, ¿no? Porque era todavía una expansión despótica de la ilustración y de cierta manera de la misma monarquía. Habrá que mejorar un día que un presidente sea un servidor público, común y corriente, solo que tiene el empleo más importante de la nación, pero un presidente ni es un dios, ni es semidios, ni es inmortal, ni es de lo que da, ni es verdad que es lo que realiza y es con su cuarto, ni con lo de su familia, no es de nosotros. Exacto, pero todavía nosotros vamos viviendo nuestra edad media felizmente. Mire, y hablando de la Edad Media, la preocupación, porque ya tenemos más información de que en República Dominicana hay muchas fallas tectónicas y ya sabemos las consecuencias de lo que puede ocurrir en este país, de llevarse un sismo de encuentro a muchísimas casas, muchísimas personas por la vulnerabilidad en la que estamos nosotros. Entonces, lo que ha ocurrido en Puerto Rico ha reavivado esa preocupación en República Dominicana. Enero parece ser un mes funesto para los terremotos, porque recordamos que hace casi 10 años, el domingo, se va a cumplir el 10º aniversario desde que Haití vivió la peor tragedia en su historia con respecto a la cantidad de fallecidos, de las personas que se quedaron literalmente con una mano adelante y otra atrás porque perdieron todos sus hogares, las instituciones colapsaron todas. Y eso en República Dominicana, el recuerdo del 10º aniversario de Haití y lo que ha ocurrido ahora con Puerto Rico ha reavivado ese temor. Ingenieros especialistas en gestión de riesgo han advertido que el país no está preparado estructuralmente hablando a resistir un fenómeno de la naturaleza, o sea, 6.4, 6.6, que fue lo que sufrió Puerto Rico. Vamos a escuchar lo que nos dijo Osiris de León, también el señor presidente del CODIA, Dionisio Navarro, y también Martín Meléndez, quien es ingeniero especialista en gestión de riesgo. Hay un proceso de liberación de energía en el borde este. Ya en el 2010 tuvimos un proceso de liberación de energía del lado oeste, en Puerto Príncipe. Quiere decir que el tramo comprendido entre Jimaní y la isla Saona no ha liberado energía. Y esa es mala señal para la República Dominicana. Quiero poner solamente 2 ejemplos. Esa ladera que hay ahí en la Sursa, o esta montaña que tenemos aquí a la salida de la carretera del kilómetro 6 de noviembre. Yo no sé si usted, cuando uno va a mano izquierda y usted ve esa montaña, yo tengo terror. Cada día las construcciones formales son menos. Por lo menos el año pasado estaba rondando alrededor de 800 permisos y este año va en disminución. Pero sin embargo las construcciones informales van en aumento. Entonces esa es la situación real que tenemos. Bueno, y con respecto a Puerto Rico, ya están esperando la llegada de la ayuda federal. La gobernadora dijo a través de su cuenta de Twitter que el presidente estadounidense ya ha dado la autorización para que esa ayuda pueda llegar en los próximos días a ese país que ha colapsado tras 2 terremotos, uno detrás del otro. El último fue funesto en materia de infraestructura. Hablé ayer con el cónsul dominicano en Puerto Rico,
y él nos contó que no hay por qué preocuparse, que los familiares de dominicanos no tienen que preocuparse porque la mayoría de nosotros, de los criollos que están en tierra puertorriqueña, viven en San Juan y que el sismo devastó en la parte sur. Alrededor de 225.000 dominicanos están en Puerto Rico, somos los inmigrantes con mayor cantidad de presencia en ese país. Ricardo, a propósito de este tema de los terremotos, vamos a tener este viernes en la emisión estelar de Noticias SIN un más a fondo sobre lo que ha ocurrido en Haití luego de 10 años de esa tragedia. Recordamos la cantidad de fallecidos, más de 300.000, más de 350.000 heridos, 1.5 millones de personas se quedó sin techo, pero posterior a esto, la cantidad de ayuda que se volcó hacia Haití. El altruismo mundial se volcó en solidaridad para ayudar, contribuciones multimillonarias en dólares. ¿Y qué ha pasado con Haití? Mañana a las 10 de la noche en nuestra emisión estelar en un más a fondo especial y el lunes en el informe con Alicia Ortega también les contaremos por qué, a pesar de haber transcurrido 10 años, Haití sigue estancado en el tiempo. Bueno, y le anticipamos que tanto el viernes como el programa del lunes del informe son trabajos de una perspectiva periodística a profundidad, no se lo pueden perder, no solo rememora, ¿no?, y recoge aquellos episodios de hace una década, el tiempo corre como agua, sino el drama, ¿no?, que todavía persiste en Haití, un trabajo sumamente profesional, bien logrado y con un fondo humano tremendo, así que no se pierda tanto la transmisión de mañana a las 10 como el informe el lunes, porque no lo va a ver en otro lugar. Son trabajos de una gran calidad. Sí, y además la gente se va a enterar de cuántos refugiados hay también. Sí, y hay una tal Rosa que participa, ¿no? Así es, estuvimos trabajando una allá. Tal Rosa. Sí, y les presentaremos ese trabajo mañana y el lunes, Dios mediante. Bueno, yo creo que el tema políticamente hablando es lo de la auditoría de los equipos que se utilizaron en las primarias el 6 de octubre pasado. Ya formalmente, a pesar de que se había anunciado de que sería el 3 de enero que se iniciarían estos trabajos, ya formalmente iniciaron hace alrededor de 48 horas. Y con respecto a este inicio de esta auditoría, hay un sinnúmero de incertidumbre, de interrogantes con respecto a los actores políticos. Hablamos de que la empresa Alhambra, que es la que está realizando esta auditoría, ya la inició hace unas 48 horas de manera formal y candidatos y delegados de distintos partidos están solicitándole a la Junta Central Electoral una respuesta en torno a la solicitud de que se realice una segunda certificación de ese sistema por parte de la organización internacional IFES. Acuérdense que lo que se va a utilizar el 16 de febrero en las elecciones municipales, hablando de equipo, de tecnología, es lo que realizaría la organización internacional IFES y todavía no hay mucha información sobre eso. Así es, está centrada la atención sobre esto, aunque ya algunas de las fuerzas que van a participar en el torneo electoral le han restado importancia, y es el caso de la Fuerza del Pueblo, ¿no?, que ha dicho que ni va a participar, ni tiene interés en saber qué va a ocurrir, porque el tiempo transcurrido ha sido bastante, y que puede aparecer y encontrarse hoy, meses después, bueno, de un proceso tan traumático, ¿no? Noviembre, diciembre, casi 3 meses. Casi sí, 3 meses. Casi 3 meses, así meses. es. Bueno, nosotros lo que esperamos es que las cosas salgan bien, porque lo presentado en la primaria no puede repetirse. No satisfizo No, ni puede a repetirse. mucha gente. Pues si eso se repite, el terremoto de Puerto Rico va a quedar chiquito. Sí, Bueno, honestamente hablando. Y ayer, a partir de ayer, ya ninguna institución pública puede inaugurar obras según lo establecido en las nuevas legislaciones. Bueno, el gobierno ha dicho que se va a coger a eso. Bueno, yo espero que ni ayuntamiento, ni gobierno central Rosa, se pongan yo vi que estaban quitando una valla de Carolina, pero la valla de Gonzalo, yo me sueño con él y cuando me levanto chocamos cara con cara, con una vallota grandota. Quítala de Carolina y la de ¿Pero quién fue que la quitó? Yo vi el video. Unos policías. Entonces, la de Carolina la quita, pero esa valla pagan impuestos. Pero Gonzalo me mira de manera sospechosa por mi casa siempre, así en su valla grandota, y nadie la quita. Entonces, ¿para qué? La Junta no puede sustraerse porque pierde autoridad y se relaja su figura.
Mejor dejen eso así. Pero Gonzalo no puede, porque Gonzalo es aspirante a la Ajá. presidencia y se supone que debe ser luego de que la Junta lance la proclama para los presidenciales y apenas estamos en los comicios municipales. O sea, que de Carolina sí pudieran tener vallas, porque es una candidata municipal, Bueno, pero a la presidencia no debe haber vallas. Pero yo he visto vallas también de la Fuerza del Pueblo promoviendo a Leonel. Y de Abinader, ¿ha visto? Y de Abinader he visto unos expos en las redes. Aquí nadie respeta nada. Nadie respeta nada. Si yo soy la Junta, lo saco o lo dejo. Digo, dele fiesta y mañana gallo. O sáqueme todo eso. Una de las dos, pero no puede estar tentando y relajando. Qué relajo. No puede ser. Vámonos a una pausa. Vamos a mejor, la pausa. Pero seguiremos hablando de política, de corrupción, del tema electoral al regreso de nuestra entrevista central.